whaatalofa atu le malu o le tātou mafutanga ni tai au. Ua poto mai ona o le aso fia o Pule ma Mary. Le whaatalofa atu ai le sunga le tai mai le tātou mtanga luenga i Samoa. Ia me se foi le pa ia la silasi o sunga i whawhengai na foi sunga komiti taula. Ia mai mamaru ese o tātou mafutanga tuku mai ia te tonu o lea ua atoa Samoa le ifo le nei maru pa ia o le atua. Ia ua tātou iai lai le moli mawina o le aso fia o le sunga i Pule. Ia o se alo po se atali e whaasino fo ia wale to ono o li o whanga. Ia whapea fo ia fiso ma tapuala ia whapea fo pini ma maisau. Ia maupu ia le whale ana masari murianga. Ia me se fo pa ia sa fotu la whai. Ia whaingata fo le fio la le toa ma le matua la la toa. Ia alo mali toa whapea fo ia le lua ma le toa lima. Ia ma na mula ulu ma tuilangi. Ia maupu ia sa fotu la whai o lea ua tato fia whaatasi ai i le aso fia. Ia wale sunga ia tole a foa. Ia po lauri foi. Ia me se foi le tamaitai whai poipo. Ia wawhana nai taua. Ia po le fio foi o malasi. Wa ia fio anga pe o le iai ia le fio o sapesta tu ma le falsifuru whapea foi ia to ono ma malaitai. Ia malu ia sa maunga ma fitalenga ia soalo. Mai se foi pa ia la silasi a wale fio alo lilo mayamba a pe foi Samuel oi fio le no fo ainga walva i Malaya asiata. Ia male mamalu i la taua ia le la wa fia i te tonu o Paolo mangafa ia le ua tātou whaatasia ala tātou sauni atu mo le whaataunuina o le sauninga. Ia o ngā solo mai la ia au mea mamaia le li whaipoipo ma le tamaitai whaipoipo ma la wosili. Ia tātou te alala pe lalo ai au le taimi o le moli mai ai ia le tamaitai whaipoipo e whaatinoina ma whaataunu le sauninga o le sakala meta o le whaipoiponga. Ia le mamalu o le tātou whaipoipotonga ma le nei sauninga whaamole mole tātou tūlai whaatasi lunga ia o se whaasisilanga lea ai la tātou watu i le whaataunuina o le sauninga.
Leau soe ua tātou poto whātasi luma o le atua. E whai mabori mau le whātasia o Pule Siriai ma Mary Ta'ala. E a vea maulu ngali. Ua tātou te tonu o le whai poiponga o le mea lofa lea mai le atua. Ina ia te na e ainga e tusa malona fina ngalo. Ma ia manuia lana whanau. Ua tātou manatua sa awai Yesu Keriso i le tausa maanga i kana i Kalilaia. Mai pei ona oli lo tātou wali i le na aso. Ua whapea ona tātou oli nei. Awa o mai Pule ma Mary we welcome all of you here today in the presence of God as we have gathered together to witness and celebrate the marriage of Pule Siliai and Mary Ta'ala. It's a gift from God so we can build our families according to His will and our children may be blessed. We remember how Jesus attended a wedding in Cana, Galilee. Jesus was filled with joy that day. So we too should rejoice for Pule and Mary as they will be joined today in holy matrimony. Hallelujah. O te siriatu po ai se na te o ina mai e tamaitai whai poipo i lana mana mea po le li whai poipo le ni taia. Sunga le tai o le saulinga ia o uri nei o Masalonga Ta'ala o le au foina atu Mary le aso nei tusa o le nei saulinga mo le nei whamoe moe. Hallelujah. Le nei la vaso ma le nei tula ia vi ia le lofa ma le anga le lei o le tātua tua mano malo Pule. O le aso nei o te tui nā tua i Mary whai mau vā whai poipo e tusa ma le whina ngano le atu. Ia o le tatalo ma le whamoe moe ia e lofa ia Mary, ia lofa foi Mary ia te oi. A e sili o na lua lofa i le atua o le whaamai o le lua ai. Ia whai le atua o wai le soro le i le ola. A ia whai le atua mo lua soro whai inga. Ia whai mo lua whaamoe moe. Au nei misi, au nei ngalo le lua talo matupogi. O i le upo le tua. Fasino mai le tua o lua. I le mea te lua manu iai. Fatumuina o lua i le nganga pa ia. Ia o ngā o lua. O la mo le tua. E mise o ainga. Amaria te le tua. Swafo Yesu. Amen. Avisa tātou pasipati mo. Tātou sawi atu mole o mole atu o le viinga i le atua tātou te walau i le nganga pa ia nganga pa ia e a fio mai le nisa uninga pa ia
ia e fio mai I lau whaunga e whaamamaluina ma e mautiloaina ma ia mātango fie lo vi inga I le nei aso. E te tau pēr le vi inga ma le whaamanu ma le mamalu I lau a fio mai a tātou au whaatasi ma oe. Ono o Yesu. Amen. Ia si tā mai tātou pese o le vi inga whaamuri.
Ya dio Yesu. Male ngana pa ia. Everybody say amen. Kami sa tato kangia ale ni fanyo le fai pulpo na bo fia kanyo fia pe era so ikemo ya le ri ya kedua tali maila ile fishiri la faya kwa a umanga na sangwa maile ya Mary ya nga go fa sana ile la ia la Pule we loto lava ya e vele nei tamaitai e fai maua ma fai poipo lua teno nofo fa atasi e tusa male fina ngalo o le atua tali mai o loto lava iai. O loto lava iai. Nei kere pule. Ia pule mai kia Mary. O we loto lava iai e a vele nei alii. E fai mautane fai poipo. Lua teno nofo faatasi. E tusa male fina ngalo o le atua. Ia tali mai o loto lava iai. O loto lava iai. Ia ave stato pati mo o la wanei. O te walawina le o whainga luenga pa ia le atua. Pe whaintala mai tō au e whae e mai o tō lima. I le tamaitai whae poipo ma le o i le ali whae poipo ma le tamaitai whae poipo. Ai momori atu i le talo sanga ia walauria e fo le sunga i suitaitai mai sa mo sunga ia pou. Na te wha leo ina le tātou te talo le nei tai au. Whaingo fia ngai kōkuri ia. Kōkuri la. Bausu mai. Aleluia. Aleluia. Lo mātou te mai o na. Yo Yesu lo mātou whaura. E mālia anga mawinga o lo whina na. Mātou te ola. Na o eina wau whasino manga e ringa te ina o mātou o. Whawhitai le. A whai e leo lea. Lea tua e le so mātou whamai mai leo. Aleluia. Nei tai au o mātou o mai e wanga ia. Yo ele. A mātou whanau mo le anga mai e whatau whukuro whina ngā. O se tala i le lei. A o se whina ngaro whoki o lau whia o le tua. O ai se O sana le. e ese ai. A o le tai au le lei o le tai au whia i mātua. Tai au whia i ainga. Tai au whia i o whainga wema i mātou. Ina ua ui a mātou whanau i lo whina ngaro. Le fo se whi au i a mātou whanau e anga i mai. Ina i a mātou i a hana e tusa na lo whina ngaro. Tai au le nei whae o mātou lima i ungo nei whanau. Le li e tamā le alo mane ngaro pari ia e whamanuia le a tanga o rā e au anga i atu i a la mōri mau matau tinoga. O le uku lima, o le ofo i
ina atu o mama e whai ma whai longa, o le whenga o le au sia i tai au nei, mātou te wha paia, ma whamuia, i le suafa o le atua tō tasi le tamā, le alo mare ngang paia, ua mātou ole ma tutano atu le nei tai au, e ala i le suafa o Yesu. Amen. Amen. Thank you, Lord. Tai mai punei o la o feita watua aia ya tele la fala ma ia la o te fola tu nei matautino atu O te fola atu nei, matautino atu. I luma o le atua soifua. I luma o le atua soifua. Ma luma o e ua poto mai nei. Ma luma o e ua poto mai nei. Ia vea ma moli mau. Ia vea ma moli mau. O a ua pule. O a ua pule. O a vea o e Mary e fai ma ua mafa i poipo. O a vea o e Mary e fai ma ua wafa i poipo. A mata i le aso nei. A mata i le aso nei. Maso uma o lumanai. Maso uma o le lumanai. I le solo le lei. I le solo le lei. Po le whaingata. Po le whaingata. I le tamau a inga po le mativa. I le tamau a inga po le mativa. I le mai po le malolo. I le mai po le malolo. O te tausia pe lava oi le alofa. O te tausia pe lava oi le alofa. Le anga le lei. Le anga le lei. Se ia o ina tatala ina le nei fea ngainga i le oti. Se ia o ina tatala ina le nei fea ngainga i le oti. Ia haftai ia. Ia tango le uli lima tau lo. Partua. O te fola atu nei matau tino atu. O te fola ina atu nei matau tino atu. I luma o le atua soifua ma luma o e ua poto mai nei. I luma o le atua soifua ma luma o e ua poto mai nei. Ia vea ma moli mau. Ia vea ma moli mau. O a ua Mary. O a Mary. O a vea o e pule e fai ma utane fai poipo. O a vea o e pule e fai ma utane fai poipo. Amata i le aso nei. Amata le aso nei. Ma aso uma o lumanai. Ma aso uma o lumanai. I le solo le lei. Solo lei. Po o le whaingata. Po o le whaingata. Po o le whaingata. I le tamau a inga po o le mativa. Tamau a inga po le mativa. I le mai po o le malolo. Mai malolo. O te tausia pe lava oe i le alofa. Tausia pe lava oe i le alofa. Ma le anga le lei. Ma le anga le lei. Se i o ina tatala ina le nei fea ngainga i le oti. Se o ina tatala ina le nei fea ngainga le oti. Ia le li. Ila ia mama. Fakat felisi ma pefi. Nei, skas. Mai. Ko fu kongu me ia. Se tatou talo e fa ia mama nei. Le ielo matou tua. Ua tauli maina nei o mama moli nei fa poiponga. E ata ile feso ta inga ile alofa ile uma. Le ie fa manuia mai fa ia. Le ngata o nei mama, a o ila ua o le awha pena o na tau aveina, nei mama e whai ma whai longa o le alofa, ia so uma lo la so i fua ma le ola, o na o Yesu, amen. Amen.
Ya. Fil mama ke. Ya. Ya mali mama le fil si mama. Ya. Ya. Ya, ku kula le. Menga ya lila. Fa'awa o mai upu nei a o fala laifo. Ya, ku ule mama ko. Ya, kaufi. Wo tu ina tu le nei mama ia te oe. Wo tu ina atu le nei mama ia te oi. Fai ma fai longa o le fea ngainga lofa. E whai ma whai longa whea ngainga o le alofa. O sia i lo tava. E o sia i lo tāwā. I le suafo le tama. I le suafo le tamā. Le alo. Ma le alo. Ma le anganga pa ia. Ma le anganga pa io. Amen. Amen. Ya, mo mama. Ya kanga Mary. Mama da. Fataitai me foi upuia. Famoi. Wo tu ina tu le nei mama ia te oe. O tu ina atu le nei mama ia te oi. Fai ma fai longa o le fea ngainga lofa. Whai ma whea ngainga o le alofa. O le fea ngainga o le alofa. Whai ma whea ngainga o le alofa. Wo sia i lo tava. O sia lo tāwā. I le suafo le tama. I suafa le tamā. Le alo. Le alo. Ma le anganga pa ia. Ma le anganga pa ia. Men, ya. Whamau le mama. Whafsanga i pe. O le nei, ona o Pule ma Mary, wa la matua loto ngā tasi i le whaatasi i la ua i le whengainga tū mau o le whae poiponga. Ma ua o sia lea whengainga i luma o le atua, ma le nei potopotonga wa moli mau iai, ua la tautino atu foi ia la upu, i le tuina atu ma le talia o mama. A toa ma le fesota inga i o la lima, o te fola atu ai nei, o i la ua o le urunga lii, o le tane ma le ava, i le suafa o le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Abe sa tatou pati le ali. Ia, manei ale whaitau lea, se o whaitau atuia i le ngangana Peritania. Mo outou ia talavou la iti, ina ia outou malama i le fo i manei o le whaitauina. Manei ale tatalo ale sui taitai le na whainei. Tumu mai tangata o ainga, lau whainga ruenga. E moli mauvina lo la aso fia. Ma ia muri whanau o lalo vaoa, po whanau o le lumanai. I ala tonu pe o le aso le nei i Pule ma o le tamaitai Mary. Le lala whaitau atua. Amen. Pule and Mary, since you have consented to each other in holy matrimony and have pledged yourselves to each other by your honest vows and by the giving offerings, and have declared your commitment of love before God, and this witness, I now pronounce you husband and wife, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Yaves patpatia. Amen. Melanga ka kaunga fai o tou le whanau a. O e ua whaatasia e le atua, awane I whaate ina ese tangata, ia whaamanuia atu le alii, ma sila atu o na fofonga ia te o rua, maanga le lei atu ia te o rua, ia lilingi atu e le alii, I lunga ia te o rua, lona manuia ma foa ia atu ia te o rua, le fi le mu. Amen. Amen. Those whom God has joined together, let no man separate. May our Lord's face shine upon you and be gracious to you.
May he pour out his blessing and favor over you both and give you his peace. Amen. Amen. Yereli. O malo e kalesia maainga. O mafutanga taua ia e tolu na whaatulanga ina. Ma whaapaya ina ele atua. Ile lalolangi. O ia mafutanga e tolu o le ainga o le urua i mafutanga lea. Na whaamaina ma whaapaya ina ele atua. I vao tangata e tolua o le tane male fafine. Praise the Lord. Amen. Kingdoms, churches, and family are three very special relationships created and sanctified by God into this world. Out of these three relationships, family was the first created by God between two people, a man and a woman. Are you agree about that? Yeah. Yeah. Can you say amen? Amen. Ia to ave sa tātou pati-pati. Hallelujah. Amen. Ia. Lena la tātou o ile. Mahenga leo le. Sainginga o pepa. Ia. A uma. O ngā rua mai le. Ke lo sa whai lungu fole. A lela ula unga kuia ulua. Ia mo ula unga ngi wha poko nga ko kele. Men. Ya, ia leli. Ya. Mai la ia saingi ka ko pepa ia pe. Ha? Oi vakala ia. Ia sao. Sao Mary. Mary. Afkai fa mga kumai Afkai fa mga kumai. Ala menga le fai mai o. Alo fai mai. Ya. Buscar a palavra su. Ya. Ya susu ele. Kanga yang ai fai ni o kanga kala sau ni fusu ai fa fe lo ai la umana mea ia vi ia ile ali amen ia ia senga ko pe After. Fair was Syria. Oder was it? Oder sie was it? Aaron, come here. Oh, my Pule ma Miriam. Sorry. Mary Shaw.
say long last name, but last name. They sang you will sing.
O le launga i le suafa tamale alo ma le nganga pa ia. Maua mai le tusio ke nese alo na mata upo e lua alfa ipo se fulu ma le valu. Ma le mata upo e tolu o te fia whaonga ina ia foitau ia. E whapena o na whaitawina i le whaipo se fulu ma le valu o le mata upo e lua e whapea ua whetala i mai fo i ova le atua. E le ina to atasi o le tangata o te whaia sona whesosoani e ta tau maia. Amen. Amen. Praise the Lord. E lua maenga o te fia whaongaina i eile whasi whai upu lea. Mua. E le lei o na to'atasi le tangata. E le lei o na to'atasi le tangata. Lua, o te whaia sona whesosoani e tusa maia. O fionga ia le atua i le foafoanga pe a tātou vama ai. I le pale li o ngā luenga le atua ina ua whaia le atua le tangata o le tāne lea. Uma na whaia le pala na manava le iai whamai ua ola o ia. Tu i le whaatoanga i e tēnā sila atu le atua. E ta tau o na iai se si vaenga e whaia mo lana tangata na whai. Praise the Lord. Pe a tātou whaitau i whai upu i e lua. Lean tātou whaitawina mai e whaafafonga i ai. E le lei o na to'atasi le tangata. Amen. Whamelo le whina ngalo le atua. E ta tau o na whaia se whesosoani e tusa maia. Praise the Lord. Alleluia. A tātou mata ma tātou iloa. O le atua mi o tonu, o le atua pa ia, o le atua sili ese iana foafoanga na whai. O le urua i whai poipo ngā le i to tonu, o le whaatoanga i e tēnā. A tamu ma ewa. Praise the Lord. Langa ua whaatasia i le pa ia mai le atua. O le fina ngalo le atua. Ina ia maua se whesosoani. O lana tangata lea na whau. Mama nama iai maola. Praise the Lord. Pe yo oe, pe yo au, pe o tātou umalafa. Aleluia. Via le li. Tātou te ilo ai le tāua oe tāua o au i le fina ngalo le atua. I le tāua foi o tāpenanga le atua. I le tangata malona whesosoani. Le ua tātou mai tawina ma tātou iloa. Le tāua o ia poka lama le atua. Le anga o le atua e sili ese lo na poto i nai lo mea umalafa. Can you say amen? Amen. Praise the Lord. Le ala lea ua tātou whaatino ai ma tātou mata i le nei tae au. Pei o na tatalo fo i le sui tai mai Samoa. Mai a tā ua ai le matango fio le nei aso. I le poto mai o ainga o le au whainga luenga uo mai masani. Hallelujah. Sei moli mawina le ata whatai mo tupulanga whai mai. Hallelujah. Le mana umia e tātou, le tele onisi, o whai poiponga, e whaatino nei e masina, pe rua vai aso whaalongotu, ua sola lesi e tiai lesi. E leo se atana le atua na whaiai oe, whaiai iau tātou wa mafuta,
ai na fai lo fina ngalo fai mai le tala al evangelio Ioane mtau mo fai upo se fulu ma le tolu haleluya ele ole toto na fana wai oe ele ole mana ole tino ele ole loto tangata a ole tu alava you are not born by blood not by the flesh not the will of man but by the will of God e se toi fua ta tau te faia le mea e fina ngalo ai le tua. Praise the Lord. Lewa fa fonga mai ai na fo Pule ma Mary ya fai le lu ai ya wa lo le matango fio le leo le lia mala na fa o la tanga ia le li ya ta to ia e ala mai o ya wa fai rin ko wai ele ni fai ya su e fa le au su e le ai su e ile lofa fa le tua a capela langa su e lo le la le me tala Solomona a wote se ile mu mai o le waina amen e fa tatau le vai le tane ile tene o ka se fe la ala talata mai te va tuto o pupula mai o ala fa men ala talata mai e fa tau le la uru pe o ai tau mai o la mamango lungo ni uru aso soi mai pe o vai le tu popo fo le papa e ona o loa amen ia apenala le winga o le lalo langi le awol fa sei nai tato wa ai fai lava ile mewa e langona mai le atua malau wa ai ai ma tangata wa mai le atua ia te oi e te mafuta ai mai o lai ko le no po ko so solo oia o te fia fa autuina le tautalanga ile tae aure nei fa aupuina fa pea purpose of fellowship and well-being. Amen. Fa moenga o se fa atasinga ia tau le leia ma tango fie. O lea le moonga o matua ia te o tau whanau. Yo to wola usitai mo to wola fa longo mo to fia i le atua fia i lotu fia fai taula fionga le atua fia e tatalo ma nga poni masa ili atu i le atua maenga ia amatua matua ifo fa nau a muri atua i malato ma fua isia nau ta inga o le tamama le tina ia tula i mai alo ma fa nau i se mafutanga e matango fie matau leleia. Ia le ala foi le ai fai tau matato mata i le fina ngalo le atua nai loa i le atua e lei ona to atasi o lana tangata na fai e tatau ona iai se fesoasoani e tau to lua maia. Praise the Lord. Hallelujah. Le tautala iai pe atatou vavai le tusi o fai launga alona mataupu po le mataupu e limba po le fitu ua. O lo whapena na tautala ai e le lei o le toalua. Le ngā te te mai le toatasi e mawhai le toalua lea o na tu watu ma te te e ia te ia. Praise the Lord. Se i whaasolo i whai lalo o i whai unga whai mai ele e whapena le maia ua saltu a tolu ele motu ngō fie. Praise the Lord. Hallelujah. Wata le atua i o tātou tangata e mata ngō fie malele. Ia le li. Whai mai ata oto foi le tōlua e mawhanawhana al fesili ai whape whea le tasi. I o le whangpa uama le whapupu ma le i planketi. Amen. Praise the Lord. O ata mata ngō fia ia le atua e tātou te vāma ai ai ma tātou mawhau tonu iai
I le winga lo loto le atua, e le tai o na o iai so tātou iloa, me le whemetus pa ia, e le mawhai o na whātu saina, le poto le atua, io tātou tangata, wāno tātou popoto, o le vale ma le valea na i luma o le atua, langa o le atua o le foafoanga, e iai mea umalava. Praise the Lord, hallelujah. Whai mai lo le manatu mua mua. Wha moe moe ngau se whaatasinga i tau le leia mamanuia. Aua le whaalongo i le anganga tau whaasese ma le tau whaavalea. Ma tau pue tolu o le tusi o ke nese le sa au tau atu. Whai mai le amatanga o le matau pue tolu. E lei se sili so na poto na ilo satani. Hallelujah. A tātou wa maai le tala anga o tangata le po te apolo o ia sa whaivi inga le langi sa tui luma no nofali o le atua mami vi i atu i le atua. Hallelujah. Hape nala ngona mo tātou manatu iai taimi tātou te la ngona ai ua tātou fia o i lunga le tau tala i Isaia le matau pa sefulu ma le wha whai mai le tala i Isaia na o i loa fo i le whetu i le tai au pa u mai le langi. Hallelujah. Whaatatau le ia satani. Mai e manao ia e pule inu uma. E manao fo i o ia alu ti e lungo atu maunga. Whai mai ua manao fo i satani po le ti apolo ina ia whaatutusa lona nofo alii ma le atua soifua. O le ala lea o le turi e sea mai. Sauloa whialua i le lalolangi. Le tātou te la ngona ai le telo whainga tā ma whaafita au. Ai whai mai le manatu. Hei on tātou wa ai mua mua iai. Au le whaalongo i le nganga tau whaasese ma le tau whaavalea. Nana sau au ma nei le matango fio le whaatoanga. Le sile mea ia e malamalama. Tātou te fua mamau iai. E whaapena foi satani e malamalama le leia satani por ti apolo i le atu. Ai lang o ia o le tangata tau whaasese pe a tātou wā iai o le ti apolo o le tau whaasese lea. Praise the Lord. Wana ilo le leia fionga le atua na ame ia atamu ma ema hallelujah. E tangala au uma a ai ai. E tasia le la au o le whaatoanga awani o la pai ai. La ngo le aso e pai ai e feoti ai la ua. Amen. Praise the Lord. E vai matau po tolu e vai le fesilia a satani o lo iai. Na te ilo le lei e fai mai e moni e le mawhai ona lua ai i la au umo le whaatoanga. Praise the Lord. Wa mai ai e vaenga le whaapotonga ona ua tātou iai le tele ma le tele o mea fau wari ali mai. Le ano no ai o le tangata tau whaasese, tangata tau whaavalea, fo i mai nei mātou malanga i Samoa. O tangata ia sa uloa ia uia. Lau te tutu i sa lolonga mo mata solo, o te ia le whatalofa me tangata o li liwa tua o lesi tamana, o matua fo. Mai na malanga mai fea ana fea le whai ngā malanga. Talo fo levo no ule toi va ia o e lipi maso malama po ai tangata ia. E whai wha matalanga ma sawa i solo a wau loa le taununga o le tala to ina lea e eise mea manao aina sao ala umate. Na umafa mai wha mole a pe iai asi nau se leni se i wha atawaisa o me ai wa ofi ai. Praise the Lord. Ele ngata la wo i sa vai vaenga le fa pena fo i pot. Fa pot potonga le tua le tai au nei. Tato mata ala i le tau fa se. Te lo ali pule ma Mary. A fa i tele ni lua wo. Le wo fa i po a. Ba me nga solo mo tangata ma mono atu te utusi a. Ya lua vai le solo mili mai a. Malo sis, malo brother.
isi nga mea ngase e kual pensinya ala rua kama o mea ia wari ari mai kai mingai ia mata ala ia i o tau a mese tupulanga talavou ia whapena au le whaawo i le mole tangata e atu ele malama ia i o ai fia te talo le ali fia faitau le fionga le atua fia e alu i tapo inga e a fio mai le nganga pa ia o le atua e whaamatala ia te oe le uvinga ma le leo le atua o loo tato wolai. Praise the Lord. Amen. Whai mai le mua mua i onim tau pue lua whai upu e lua se furu a o tau o ia te o tau le whaawina mai le pa ia. Tau te iloa ai mea umalava. Praise the Lord. Hallelujah. O le whaunga mai le nganga pa ia. E sau e ese lo tatou tau waso whale nganga. Amen. Can you say amen, Ali? Amen. Ya vi Ali. So if you will allow me to make it, if I will fight per ya umi, e mamau kai me le. Ala ka una upu e le yo kai yo le kan. E me ase fai ku pe me se fai ku pe la vangole wa mai ate. O le ata na le nganga pa ia. Fai mai fitala nga Yesu, haleluya. Tau pe su mal fatu so evangelia Ioane fai upo lua se fu le ono. O te alu ai fio mai le fesosoani. O a nganga pa ia le. Amen. A fio mai o ia na te fai lo ia te utou me uma na te fai lo le anga sala le lalolangi na te fai lo la na mi otonu na te fai lo le fama sino. Praise the Lord. Ma ia manatua le nei fa potonga mai tato uma o ava noa wa mai le tua e sau e mai fai no ia te oi o le anga sala le mele la e faia o le anga sala na wa manao iai e fai lo ia te oi o la na ami o tonu ina ia soifua maola ai lana fa nau ile lalolangi muli ane o le fama sinonga ele faia se fama sino le lalolangi ai fai mai le tala Paulo tai to tasi matato lau tutu i lumbo no fali o le atua tato te tali mea na tato faia pele lei pele anga. Can you say amen? Amen. Hallelujah. La mio tonu lelo tau ai Ioane ile tusio faalinga matau pues furma leiva fa mai o le ieva vai mama lea e la e iai le fale tua o le tamai ma moe o le a mio tonu na ale au paia. Se si lunga lima o tatou ia lunga i po ia fia a mio tonu le la mio tonu le au paia. Tasi, lua, toru, ai si o ko ke le fia ofu la mio kongo le paia ia mai mama fai mai tu se falinga mai fai po suruiva fitu se yo la loriva a o fai tau pa mangel fai po ponga o lo fa matala le lei mai na Ioane ia fai tau na fai mai mu ia tato wa tala ina le tau sa maanga ale ta mai ma moe haleluya. Mai olona fale tua foi wa saunia o ia e ofu ile ieva vai mama fa mai ole ieva vai mama ole ami o tonu lea ale au pa ia praise the Lord. Fai po yo ko le o kelele le praise o ko kenge uma praise the Lord. Praise the Lord. A wiki i fa longo le praise the Lord o ka mai ia fai ka ko ia praise the Lord ko ma ai la ia ni praise the Lord. Fai mai le vaenga nga mua au le fa longo i le nganga tau fa se ma le tau fa valea tu se nga venga tau po lima o lo ia le tala ia Anania Masafaira wala loto mali e fa tau le fanua me maua a mai e fai ai le nga venga le tua wo ina taulia le fanua wa faila la ton wala mali le iai e tu nisi mea le fataunga lea ai ave nisi mea halu petelu haleluya halu manania ya petelu e alatu o le tangata la e ola ile nganga haleluya
na te loa foi va ma ai le nganga la nga uma le nganga o le fa unga o so le nganga o le mala malama o so le nganga o le poto o so le nganga tamai haleluia a fa tu muina i tatou le nganga le o te mna e tau ia te oi tatou te le fefe wa le isi na ingoa nganga pa ia haleluia praise the Lord le tau tala ia le tusi o Timoteo amen ele fefe ai ele mata wai ai fa pena ona fai le ami o tonu o le atua e mana o mia o tatou tangata ia tatou wola i le mea fina ngalo ai le atua mana o mia o tatou tangata ia tatou wola e fai le mea le leia vi ai le li po a tatou ti finga i lano nei praise the Lord hallelujah po lalo poto fa le nganga o i fa le tino ai le ola fa le nganga o te mana e tau ia te oe i le tae au ma le aso nei a o le aso le li pe ma le tala mareko e lafo tangata i le lepa afi e le pepe o lato wilo e le tau fa fefe le atua le fa potpotonga e le tau fa fefe le atua le ungali fou ai mai se o tupulanga mateina ia e le tau fa fefe le atua praise the Lord awana ngano ia tatou fai ma tatou vai su au ma le weekend o mai e fai se tatou papakiu i o mai e fai se tatou tunu vili vili o le poto ia o le atua e fai le papakiu ma le tunu vili vili e le fai ai nisi mea ai fai le tangata le whalongo haleluia vili a le atua e le leila le pua ma le mele fai a ena o manaia ale vili a le atua e vili a ina matua ululi peise malala ai le oti le fai mai ai ia mareko ele pepe o lato wilo abele ne yaso o se fe au e ana ile fa nau lea e fai malu i tau o tatou tangata tatou te ilo ai le mea e fina ngalo ai le atua ma tatou fa malolosi ma tatou fina wina le mea sili ma le mele lei ia tau le leia o tatou tangata i luma o le atua Pule me Mary ia lofa le atua ia tau le leia lo ruai men fa moi i le atua fa tasi le atua maulua vai ngai lua te fia tautala ia ai au le tua ia i le isi tangata se fa le tonu ua tupu mai amen te mai fai tau lea i le taimina la lafia i a tamu ma eva i le tonga vau uma na fase se satani pe ona yele manatu le moa na i wa ina malia le loto eva matango lo le la au le fu le la au ai ma ave ya atamu o ina pupulo la mata maritala tusi wala i loa ua le lava la ma le tuaso na savali ai le tua le fato anga haleluya na la so sola wala lafi se yo ina fa longo ua fo no le tua atamu o fe o yai oi tau fi mai le foi tau le te mna tau ya toi langa o le tu langa le fai poiponga tatou te fai tau ai ma fa pena fa mai o le ta o le o ke riso o le uruia o le kalesia o le tane o le uruia o le ainga praise the Lord ele la tua le tua fesili po fea atamu ma eva ta sia le tangata na fesili ai la tua atamu o fea o yai oi praise the Lord melea tama o se feaua le atua mo oe mo au mo i tātou uma elena o tau fa pe foi mātou leo fai ngālu fa atu langa le leilo soifua mo tātou ola ia vi i ai le atua ia vei tātou oni tama ua whao penga ina whao ina e taita ia o tātou ainga fesoasoani i le ngāruenga le atua fesoasoani matui tua o le au au nā le atua e mana o mia fo i le au au nā se fesoasoani mai le na lafu mamoe o lo tausi praise the Lord hallelujah mai la tari atamu no fa longo o na mala lafi ai le o na ua male lava lava fa mai afio ngā le atua atamu o ina tau atua ia oe wa le lava lava praise the Lord hallelujah wa ai le fua le la no fa yatu e aua e te lua ai ai
o ka se o le tali atam sa ka fa pe mai ioe le ie wa ma ai le fu le lao ai fa ya tu po wa ai fa mai le tu ai o le fa fine na e au mai ya ta praise the Lord awa o mena tu tupu to tonu ainga Pule ma Mary a o tai me fa le tonu ai ele malu pe le san ma o to uma mai o fa ngolongo mai e tai me e lo wa ai i le va o le tama martina au te na tau ya ulua ia lua fifi le mu ma va ai i le ali o ase se o a fa le tonu ia e fa pena ona tu watu i le ali ina ia iai le anga le lei ma le alofa o le atua ia so umalava o lo ia i le fai tau le sa utusia mai lalo mai le ma le tusio fai launga ma tau koe se fulu al fai upo e fa lo fai tauina fa pea aita le fai pule ia te oe aua ne e tuua le melena aia e nofo pea ma le loto anga malu aua le loto anga malu e moe ai le ita nga moe le ita wa uma fo ila ma se inga i tutonu o le ai o na winga pe se o ua ia tu fa tase o ua ma fa ia tu le tua fa mangalo lo ma ai ai ua le fa longo mai ia ua fa tatalo e fa longo tu meri le atu ai tatalo ai pu le atu ai ia e fa mangalo e lo to ua Mary haleluya le se umatanga tai mo le tua ali pule ai fia e tu watu lo ua inga i le li ma fa pena una tausi mai le tua ia te ulua ia so uma lava e te lua soifua ma fa pena una lua olai fela mai fitu lo suma le iva fa uta na ole nei lava mea ua o iloa na faia e le atua le tangata ia mi o tonu a o la tou o sa ili i la tou i tonga fiti le anga amen lona uma po le al tatou le lei le e sautua le fili e su e mai se mea e mauai o e mauai au ma fa pena una taui lona mana o le sau mai can you say amen king e taui e lona mana ai tatou fia ma le loto matala ma va mai atu le toe fio mai o le li ma lona toe tu mai tatou te fia iai i le mafutanga le fai le ea a o le aso e fio mai ai ke riso fa pena pe ona momoli le fai ai ata o tatou fa poiponga e momoli mai e le tua au teine fa poipolo na fa fine au tua tu i ia le ata ia la natama pole o la na wo fa poipolo tama fa pena foi ke riso a fio mai e no fo le vani monimo ai amatu le kale sia pa ia le ponai le aise ila ele aise manu minumi a facility lo tangata o ai la momolia o nganga pa ia praise the Lord momolia le kale sia pa ia ile aso e fio mai ai le li e no fo tupu fatasi malana e kale sia ile manuia maleola e fava bau tatou te leto e langona iti ngani fainga tangi pe oti po le alava pe ona tia ile la ai na o le tatou fia ma tatou pese aleluia i le li amen ule ma Mary ia whaamanuia tele ale atua e lo ruai ia iai le file mo le atua nei maso malama ma ia whaapena na whaauolo ina le atua lo ruai e ala ini alo mani whanau e ale upu fo ele whaisoa mo whaipoiponga ia fua tele le niwa e leo se upu leanga la ngai whaatasia le ungari e fa moe ia maua se fana la nga le fana ia lo na winga e al to tasia ta lua le sito ino le matua po to titi onu sfuta usanga e le isa va a to tola tonga tapa saua wa pala uma saua tongi le fi fola la papa na fola mo so tongi el le fi lunga ya pe mai suma con mer solo le sol kael ia ngā rua leo kau apa ila ngā solo ko so mai.
anu ka ele la maulo ngau a fiolo le kua le au le lima mai sunga sau che iolo aku lo kua le ia ka ngwa le o ia le apapi supo lo ele le pulu ia nga ka ngwa le ka wolo fa pengi a olo la ke ia fe mai osa awol songa olo awol songa faya me pe fali file mu la fa ile le shaba va ila melia ai amba wa ka ku fanga e fai e kua ia ilo ka ku ma losi pe a nga vai ia saule ka makiki mo mai le kenge kiki a fo le nga manguia ia ia le o a fo ngi o fo nga venga ia e anu e olo la ku mauka nga fai ka wale o la fa ila ku fanga wa ngalo i mo ka maki o kele ia le se melia a ia fai maleava male mata o le nei maso o malava ave sa tato pati di aire ya se kame spese ala fa solo aku le kanku vai ngol fai poi ponga o ye mo ka mai ke pe mo la ko ya akalo pese ya ai o ko ya ko panga ya va ve fon ka ko malolo ya le ku lu ngal mai ngal la fa sa ya mo fo se o kai bila lu ai ngal ku le cho oi mo ave sa tato pati pe a fanga solo atu ya kurunga mamole au fai poi ponga mala wo sili ya mana au me mai fa mo mole
Mary. O ia ma le manuia mai le atua. Ma ia whaatasi atu le li a te urua nei maso o malava. Le whaunga mai le nganga pa ia. Manuia lo lua ia. Ave stato pa le wate. Did you read it?